Bonswar, en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Out. Nou a konmans toudswit avek bann pwen prensipal ki pe domin bilten tanto. Dan bilten tanto, unit ki siperviz procurement kot Minister Finans in donn en mizazour lo progre en sistenm apele Methodology for Assessing Procurement Systems, oubyen MAPS, ki ti lanse pli boner sa lannen. Lekol primer Baie Ste Anne Praslin in ganny en pti unit hydroponic pour bann etidyan aprann plis lo lagrikiltir hydroponic. Osi dan bilten tanto, reprezantan plizyer pei manm Kominote Devlopman Rezyon Sid Lafrik, SADC, in partisip dan en latelye rezyonal avek bi ranforsi lafason ki bann pei kolekte, analiz e servi lenformasyon pandan bann resers lo teknolozi ek inovasyon. SEYPEC i donn lasosyasyon Cancer Concern 27 000 roupi ki pou al anver bann aktivite group Hope for Kids. Bilten an detay aprezan. Unit ki siperviz procurement kot Minister Finans pe ankouraz sosyete pour partisip dan zot survey. Sa pou ede idantifye bann benefis e osi defi lye avek procurement dan pei. Zot in lans sa lapel dan en konferans lapres apremidi kot zot in donn en mizazour lo progre Methodology for Assessing Procurement Systems, oubyen MAPS, en sistenm ki zot in lanse ansanm avek Labank Mondyal an Avril sa lannen, avek lobzektif evalye litilizasyon resours piblik dan pei. Direkter sa unit, Annie Ducasse, i dir ki pour le moman zot pe ramas lenformasyon ek dokiman konsernan procurement bann antite gouvernman pandan peryod 2022 ziska 2024. Me la aprezan zot pou bezwen plis lenformasyon avek lasosyete atraver en survey ki zot in lanse. Dernyen bout lenformasyon ki reste la pour nou ranmase, se en survey ki World Bank ek ADB in lanse through POU ansanm ek Minister Finans. E sa survey i target tou kous lasosyete, bann antite piblik. I osi target bann NGOs e osi bann biznes ki asosye avek SCCI. So nou'n fini sirkil sa bann sirkiler through nou bann different bann medium ki nou servi. Survey i ganny fer remotely, direk online, i annan en link ki nou pe provide avek anybody ki enterese pour fer sa survey. E osi pour bann ki pa pe kapab ranpli sa survey online, nou bann ki san i le ranpli sa survey fizikman, parski mon kapab dir sa, zot kapab pas kot nou lofis, kot Galaxy House, second floor, nou'n ouver en help desk ki nou pe allow bann dimoun, bann walk-in dimoun ki pa pe kapab akse pour en rezon ou lot sa survey portal, e nou pou ranpli pour zot, e nou ava anvoy li through to World Bank. So pour le moman, mon kapab dir pour dir turnout en pti pe dousman. So nou pe hope avek sa press conference pour ranforsi lapel avek bann biznes, bann asosyasyon, bann NGOs, pour zot kapab actually attempt sa survey, akoz i given sa MAPS i en legzersis nasyonal. Rezilta sa survey pou kontribye dan devlopman en rapor final ki Labank Mondyal ansanm avek lezot partner pou fer. Madanm Ducasse in fer resorti ki anmezir ki zot kolekte lenformasyon, zot anvoy li direk kot Labank Mondyal. Nou dan sa staz pe fer sa bann koleksyon lenformasyon ki anmezir nou pe anmase, nou pe anvoy direk kot zot. E apre sa, dan mwan Septanm antye, sa tim pou rezwenn enternelman antre zot pour kapab analiz sa bann data ki nou donn zot e zot pou prodwir en rapor. E next step se an Oktob, presizeman semenn le 19 Oktob ziska le 21 Oktob, sa tim pou retournen, kot nou pou annan en sesyon validasyon of sa rapor. E pou annan en lot stakeholder meeting ki pou fer pour prezant sa draft sa rapor, pour diskit en pe bann rekomandasyon, bann findings zot in war, anvi sa bann data ki zot in anmase. E apre Oktob, zot pou go back ankor pour zot al ganny bann approval entern pour sa rapor. E i bon note ki nou on track avek sa legzersis e nou pe antisipe, parey zot in konfirmen, pour retournen Desanm pour donn nou rapor final ki nou pou prezante Kabinet. E apre sa, from there, baze lo bann rekomandasyon ki'n monte, ansanm nou pou asize as gouvernman pour nou drafte en plan d'aksyon pour nou kapab implement sa bann rekomandasyon ki'n sorti. So, bann rekomandasyon ki nou ekspekte sorti, baze lo bann defayans ki zot in idantifye an relasyon avek nou public procurement system, e nou bann strength ki nou annan, bann gaps ki annan, e bann areas ki petet i demann amelyore. Nou bouz lo Praslin, lekol primer Baie Sainte Anne lo sa zil in ganny en pti unit hydroponic pour bann etidyan aprann en pe plis lo lagrikiltir hydroponic. Se lakonpannyen London Green sorti Repiblik Tsek an partenarya avek Seaweed Seychelles ki'n fer kado sa lekol sa masin e Minis pour Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ti ouver en lasal ki ekipe avek sa masin hydroponic. Sa unit hydroponic i fer pran bann plant zepis ek legim. Par egzanp, sa sistenm i kapab fer 120 plan leti par mwan an servan delo. Enn bann benefis sa masin se ki bann pes egzerse pa ganny akse avek e zot prodwi i organik. Se fondater lakonpannyen Linden Green, Dimitri Lipovski, an partenarya avek lakonpannyen Seaweed Seychelles, ki'n donn lekol primer Baie Sainte Anne sa masin. Zot ti remet sa masin avek sa lekol yer dan en pti seremoni, e se Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, ki ti koup riban pour ofisyelman lans sa unit. It opens like this. It has basically two, the whole system, the tank and the control system is down here. Here we put water, here we pour water, and then the water goes through, up through the pipes and go to each trays. So as I said, there are no soil. Later on, when you come here, you will see no soil, nothing, no dirt, only water. As I said, no soil, but we need something where we put the seeds. So for the different type of crops, you will use different substrate. Kot sa levennman, serten bann zanfan ti ganny sans aprann mannyer pour fer pran en plant. Direktris lekol Baie Sainte Anne, Miss Monique Lesperance, i dir ki i byen apresye sa donasyon. Miss Karen, nou Eco School Leader, in war sa. I ti al en seminar ki'n war sa, e in war pour dir sa i pou benefisye lekol an term en lot style of agriculture. E from there, in fer demars ki nou osi nou ganny sa hydroponic farm pour nou lekol. Dan zot leson TE, marmay pou fer, e marmay pou devlope, i hands-on, e i en lot style of farming ki pou anmenn bokou benefis pour lekol. Lo son kote, Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble, Wallace Cosgrow, i dir ki sa fasilite ava ede devlop lentere bann zanfan dan sekter lagrikiltir. En donasyon en pti hydroponics unit pour bann zenn, bann zelev aprann en pti pe lagrikiltir hydroponics. Zot aprann, zot zwe, me selman i annan lasyans ki vin par deryer lagrikiltir, e sa pti setup laba i a kapab montre zot sa lasyans. E zot ava petet dan lefitir, pourkwa pa, enterese avek lagrikiltir hydroponics e zot ava fer bann laferm lo Praslin. Bann etidyan ti osi ganny prezante avek en pti diary pour fer antre zot lenformasyon lo letan sak fwa zot met en nouvo plan pran pour fasilit sirveyans devlopman zot bann plant. Sesel ansanm avek reprezantan lezot pei manm Kominote Devlopman Rezyon Sid Lafrik, SADC, tel ki Moris, Madagaskar, Namibi ek Malawi, in aprann plis lo ki mannyer pour amelyor fason ki zot kolekte, analiz e servi lenformasyon ki zot in kolekte dan resers lo teknolozi ek inovasyon. Sa i avek bi asire ki bann polisi ki sa bann pei i devlope i ganny siporte avek levidans. Sa in fer pandan en latelye rezyonal 3 zour ki'n terminen ozordi. Bann reprezantan SADC in diskit lo plizyer size dan domenn lasyans, teknolozi ek inovasyon. Sa pou ede pli byen form bann polisi ki baze lo levidans. Direkter Zeneral pour Polisi ek Planifikasyon Stratezik kot Sekretarya pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, Wilfred Urani, i dir ki pour Sesel, sa latelye i form parti bann zefor kontinyel pour ranforsi kapasite nasyonal dan lasyans, teknolozi, inovasyon ek resers. Parey ou konnen, Sesel, nou'n deza anmas data 2016, 2017. Lorganizasyon ki ti responsab pour sa, sete NISTI. Me apre, parey nou vwar pour dir NISTI ti nepli an egzistans. So, la avek ki nou'n reviv NISTI, so, mon krwar i en loportinite pour nou kapab bouz forward. Sa workshop li menm li, i vin a en moman oportine. Akoz pour nou 50 an lafet lendepandans, Sekretarya Lasyans, Teknolozi e Inovasyon ti organiz en International Forum lo STI e nou ti annan nou sis thematic areas ki ti ganny diskite lo la. E an se moman, ki nou pe fer, bann rekomandasyon baze lo rapor sa forum ki nou ti fer an Zen, nou pe devlop en framework pour nou fer apre en roadmap. E alor, avek sa ki nou pe aprann la, sa i pou ede konsolid sa travay ki nou'n deza komanse an Zen. Msye Irani in fer resorti ki pli gro defi ki Sesel pe fer fas avek dan sa domenn se partisipasyon. I pa toultan ki nou ganny bann lorganizasyon ki pare pour come forward e pour donn sa lenformasyon. Lot defi ki nou annan, nou ti annan en group ki ti ganny formen an 2017, prensipalman par AUD, NEPAD osi avek SADC. Me nou vwar pour dir sa bann dimoun ki ti la in disperse e zot nepli la. So alor la, i bann moman ki nou bezwen sezi pour nou reform sa group e fer li vin en pti pe pli dinamik pour nou kapab provide sa bann lenformasyon. Lo son kote, zofisye sinyor par enterim pour progranm lasyans, teknolozi ek inovasyon kot SADC, Riaboka Morakabi, i dir ki sa latelye in donn bann partisipan en loportinite pour partaz leksperyans e meyer pratik lo ki mannyer lenformasyon atraver resers ek inovasyon i kapab ganny kolekte pour devlop bann polisi fonde lo levidans. Most of our member states, they do have policies on science, technology and innovation, but our policies mostly, they are not that evidence-based. Now, since we have started collecting data on STI, then we'll be able to evaluate the progress, be able to develop evidence-based policies for science, technology and innovation. The issue of data is very much important because you have to know where you come from and where you're going, and you can only know that through looking at the data, and the data will provide the trends to see whether you are progressing as a country, because some of the indicators, they also include research and development investment. So we want to see whether member states, including Seychelles, they invest, how much they invest in research and development for their developmental agenda. Direkter Zeneral pour Polisi ek Planifikasyon Stratezik kot Sekretarya pour Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon pe lans en lapel avek bann lorganizasyon pour partisip dan bann letid ki sa sekretarya pou organize. Sesel ek Leta Federal Mikronezi in etabli relasyon diplomatik, sa avek lentansyon promouvwar kooperasyon e osi ranforsi lanmitye ant le de pei. Reprezantan permanan Sesel ek Leta Federal Mikronezi kot Nasyon Ini, Anbasader Vivienne Fouktave e Anbasader Jem Lipwe, respektivman, zot ti siny en kominike konzwent yer New York ki formaliz sa relasyon. Leta Federal Mikronezi i en leta zil dan was Losean Pasifik. I annan plis ki 600 zil e i annan en popilasyon anviron 110 000 dimoun. Parey Sesel, i en manm Lalyans bann Pti Leta Zil AOSIS. Konman bann pti leta zil ki pe devlope, Sesel ek Leta Federal Mikronezi i partaz bann menm karakteristik ek defi akoz zot vilnerabilite ekonomik e osi sanzman klima. Mersi pour reste avek nou pour kontinyasyon bilten. Lasosyasyon Cancer Concern in resevwar 25 000 roupi avek lakonpannyen petrol SEYPEC. Sa larzan ki SEYPEC in donnen i tonm anba zot corporate sponsorship, ki en larzan ki sa lakonpannyen i met dan zot bidze toulezan pour zot kapab siport diferan linisyativ dan pei. Se Depite Sef Egzekitif SEYPEC, Brenda Gobind, ki'n prezant sa tyek avek Tyermenn e Vis Tyermenn Lasosyasyon Cancer Concern, Dinaz van der Lans e Gina Laporte. Madanm Laporte i osi kordinater group Hope for Kids e i dir ki sa 25 000 roupi pou ganny servi dan en aktivite pour zanfan ki sa group pou organize semenn prosenn Cap Lazare. I pou include en trail walk, en sort of a nature walk. Apre nou pou fer finger foods, apre manrmay ava asize, apre nou a desann ek zot. So nou lozistik nou pankor formalize, akoz nou bezwen bis pour al zwenn zot, nou bezwen konsantman avek paran pour nou pran zot zanfan, zot zanfan i dan nou care la, alor nou bezwen ganny zot konsantman osi. Hope for Kids i bann zanfan ki'n perdi en paran or a surrogate mother. Ki nou fer, nou group zot ansanm, nou fer bann aktivite. They become a support system to each other. E bann manrmay ki'n fini graduate, ler nou dir graduate, zot in ariv 18 an. E zot, zot vin the mentors for the new ones. So, nou group, nou pran depi 7 an ziska 17 an. Si i annan en kondisyon malad, then we tend to not bring them to activities that include walking, include everything. Be selman nou try to have maybe a sit-down dinner, ekout lanmizik, fer karaoke, bann keksoz koumsa. Progranm Hope for Kids i en proze defen Levek Frank Chang Im ansanm avek Patricia Fancourt, kapasite konman en psikolog. We found out that we could not do a support system, and we found out that they could support each other. So this program is now 8 years old. E ki mannyer zot ganny sa bann zanfan pour form parti sa group? Mazorite sa bann paran in kontakte Cancer Concern. E nou osi servi bann school counsellors ki zot, zot refer sa bann manrmay to us si i annan en problenm sosyal, en problenm behavior, nou pou enkli zot dan nou progranm. De son kote, Depite Sef Egzekitif SEYPEC, Brenda Gobind, i dir ki apard zot responsabilite, zot osi konpran bezwen lakominote. E i dir ki zot pou kontinyen donn zot sipor parey labitid. Apartir 9 er aswar, lo SBC 2 pou annan progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, pou donn detay lo bann diferan desizyon ki Konsey Minis ti pran semenn pase dan zot rankont. E Sef Egzekitif Regilater Postal, Nedy Padayachy, li pou donn plis detay lo livrezon bann parsel Chine ki aprezan avek servis Lapos. In en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Dan ankor en pti moman, nouvel spor, touzour lo SBC 1, tandis ki lo SBC 2, 9 er, nou pou annan nou progranm News Extra. Bonswar.